Hello, haino hai phai kaham de lamsogo ani channel o. Hingkha hingke tini onek tam hinai tongthokmani eba nongni bagwi kaham ni hinwi saimanai, kaham ni bagwi ang tini kaham news eba nugwi mankha norok, tamni bagwi ang video khainai. Hingke tini ni video norok onek wanajak, onek cut off bo kom thango, hingke amswk bai chakri da mano eba 40 plus bai chakri mano na tei bara bara no tini ang o topic o sai, ani video o tini nokno sai khna rinai. Hingkha hingke tei nok exam to pass wngkha, jotoni mungno phaikha, hai phano nokni tei tam problem wngwi man bwskango, omoni tei ang tini nokno o video o sanai, hingkhe paithak jora khwnai naidi. Tini ang tei tam tamo kok sanai, sudu tini ang o SSC GD eba je SSC GD ni result rimani bagwi simi saya, tei ang kok bo tini kaisa kainwi nokno share khainai nangkukmani, hingkhe nokni bwskango tamo wngwi man, medical tei physical to tongkho plus, tei sijak kwtal kwtal job rinai bongni bagwi bo tini ang kaisa kainwi kok nokno haino hai tini sapinai. Hingkhe cholo chenglainai, hingkhe ang video chengya swkang nokno tei sana muchungo. Amtwi haino norok teibo video nainani eba swkang swkang information mana muchungkha hingkhe ang bai kwrwngdi ani Facebook o eba ani Instagram o. Tei ani video o bo subscribe khaina ta pokdi, jodi ani video no chajakha hingkhe tei share bo khairidi. Hingkhe puila tini nongni result phaimani kokno salaiyana, apore nongni cut off final ulo paithak o video o sanai, video skip ta khaidi. 1 second o nongni bagwi onek nangkukmani video wngwi mano. Tai hingkha hingkhe ulo nang o 1 second ni bagwi no taisa puila ni simi naina nangana. Chenglai sinai chwng tini ni video no. Puila no joto je pass wngnai tei jotono no congratulation ani bwkhaktwi, eba nongni kosto khaimani norok nugwi mankha na, eba mark kom rok norok nugwi mankha na, norok tei bwswk porina nangkho. Hingkhe norok bwskangni bagwi je mung phailiya, bongni bagwi bwskango phai tongo, omo norok bo saimano. Aboni bagwi preparation nadi, bwkha ta baidi, bwkha bainani kunu kok ya. Wngo life o fail pass waisa uisu wngo, omo kunu wngya. Khe borok waisa bai pass wngmaya. Je borok fail wngwi tei waisa riwi pass wngnai, bo se teibo rwngkugo. Hingkhe o kokno sayawi main topic thalai sinai. Hingkhe result o nongno ang agi bo sakha, June ni naki second week, naki last second week o nongno result nai hinwi. Bisas khaiya khe norok ani video nai mano. Ang agini sajak o video no, hingkhe omo se swkang ano boi, omo se swkang video khaima jaga sakha, result ni bagwi sachidi hinwi. Hingkhe omo se swkang mane ang to, ang saisi maya hai diba na, result buphuru no omo to ang exact sai maya, but nongno ang week agino rijak, o week o result phainai hinwi. Hingkhe tangwi late wngkha nongni, hingkhe norok nugwi mankha na je India Pakistan problem wngma tei kisa late wngkha, ta hingkhe nongni result May o no phaina tongmani, May ni last week o, last second week o phai tongmani, 1 month delay wng thangkha. Hingkhe tabuk omoni bagwi bwskango nongni physical ni bagwi haino hai date phai phinai. Hingkhe nongni bagwi tei jora kwrwi, tei 10-15 din khe nongni start wngna hinwi ang kha khaio physical o. Hingkhe norok nongni mung phaikha tabuk nokni tamo naisik tongsi. Running khaisidi, kebono ta naisikdi, running o focus khaisidi. Ta hingkha hingkhe 1-2 second ni bagwi jephuru fail wngmano running o, aphuru nwng bujiwano. Tabukni simi no preparation khaidi. Tei tini video to omono, hingkhe tei kaisa video, tei kaisa point sanai, nongni cut off bwswk 32, 32, 33, 30 bwrwi rokni 35 da 40, ang naijakliya, maybe I think 38 wngna. Hingkha hingkhe, sorry, jodi sino mistake hingkhe, wngwi mano tei kisa 45 phano wngwi mano, bwrwi rokni ba tei kisa cut off hai thango. Phiya ba jephuru phano tabuk ang example sanai, tak chwla rokni 32 something wngkhana cut off. Tei 10 point bwskango tongnai rokni bagwi sao ang tabuk. Norok hingkhe totally sebono tongo. Hingkhe je 5 point bisi borok bo ani mote 60%, 70% sebono. Hingkhe omo haiya je 32 manai rok khe chakri manglak hinwi amtwiya. Wngwi mano, borok phano manwi mano. Tangwi hingkha hingkhe nongni physical, medical tongo hai diba na? Physical, medical o bo baksa maknwi maktham. Tabuk borok saiman tongo borok pass wngnai. Haiphano bongni baksani borokni running komjor. Norok jodi sino running ni bagwi sak sakno weak uansuk hingkhe, eba tips sai manna muchung hingkhe ang bai kwrwngdi, ang nono tips rinai. Ang tini nokno ani video o sao, jodi nwng ani kok khnaui eba ani tips naui jodi nwng running fail wngkha hingkhe, ani comment o phai ano hamya hinphaidi, ang nwng bai direct challenge rio norok bai. Phiya ba je ang sama hai nwng running khaikha hingkhe, sure nwng 100% pass wngnai. Ang nono sao, sai manna muchung kha hingkhe, ang bai kwrwngdi, ang nokno physical ni bagwi tips rinai. Ta hwnkhe life o mohai chance tei phaiglak, mark kaham kaham rok onek running fail wngo. Hwnkhe onbai ang nokno sao, running o fail wngna ta thani. Jodi running o nwng nini stamina nwng increase khaimaya, barimaya hwnkhe ang bai kwrwngdi, ang nono sanai running ni bagwi. Haphano ang bo aswk mohan giyan ya eba tamo hwnai guru ya, je tamo hwnai jeske phano ang mano o kok ya do, tangkhe ang nono tips ri mano. Nwng ano bisas khaikha hwnkhe follow khaidi, ang bai kwrwngdi, ang nono sanai, physical ni bagwi tamo tamo khaina nang, running bahai exercise bwswk, obo nokno ang sanai, ang bai kwrwngdi. Hwnkhe cut off nokno ang sakha je 10 mark bisi, 5 mark bisi, bong bagwi kaham no. Eba ang kebono discourage kokbo saya, mane je mark kom 32, 33 borok khe manglak hinwi manwi mano. Haiphano ang khe direct direct no kisa sao. Ta hwnkha tabuk bui ano baksa chajakya mano ani mark kom hinwi ano amtwi sao, amtwi ya. Nini mark kom hwnkhe nwng maybe nwng nini final o mung phailiya hwnkhe nwng kaisa omo swrwngmung se mannai, kunu wngya, bujikha. Tangkhe nwng first time, maybe first time riwi nini mark kom phai mano baksa baksa ni. Next time o rikhe nwng sure chakiri mansinai hai diba na. Omoni bagwi bwkha ta baidi, jodi phaiya wngphano haiphano 32, 33, 34 phano chakiri man mano, kunu sure kwrwi. Omoni bagwi bwkha ta baidi. Hwnkhe tei tamo sanai. Tei bwskango nongni haino hai SSC GD ni bagwi recruit phai tongo. Tiyari tongna bagwi norok ani omo se swkang video o link rijak boini, thangwi poridi, o boi paiwi norok sure pass wngnai. Hwnkha hwnkhe tei tamo sanai nongno tini ani video o onek khalogwi naisigwi eba nai tongkha na nwng. Hwnkhe belai belai khe hambai. Bwskango nongni bagwi teibo kaham kaham video twi tongo eba je mankukmani eba ani saimanjak nongno ang video o sai khwna rwnai. Amtwi information tei mana bagwi ang bai kwrwngwi tongdi, haikhe no ano logi ri tongdi. Ta hwnkhe nong support eba nongni like, nongni comment nukphai se ani bwkha tei kisa rago eba nongni bagwi video khaina muchungo eba baksa baksa comment hamya ri phaikha hwnkhe khaina muchungya bo wng thango. Tangkhe ang khwnadi, ang kaisa khai tongo, hwnkhe ang kunu kaisa mane nongni YouTube ni rang chana bagwi video khaimaya, bujikha ang hwnkhe. Ang ani uansukma alka eba borokni uansukma alka. Tei hwnkhe onek borokno no ang uansugo Kokborok bai khaikha hwnkhe chini borok onek, onek borok bujio, hwnbangwi ang Kokborok bai khaina bagwi eba chini borokno help khaina bagwi se ang video khaimani. Eba ani omo se swkang bo ang social media rogo onek interest tongo. Tamoni Facebook rogo ang 24 hour no amtwi tongo, aboni bagwi janja kaisa interest tongo hai diba na. Chakiri khe phano kebo vlog kharna muchungo, kebo amtwi wngna muchungo, ang agi cherai simi no ang social media o onek interest tongo, aboni bagwi ang vlog rok khainani ani interest tongo. Aboni bagwi ang haino tongma sai nongni bagwi bo khaiya hinwi khaimani. Tei takhuk jora ani YouTube channel onek support man tongo. Nai tongkha onek subscriber mano. Aboni bagwi ang thok tongthogo. Amtwi khe norok ano support khaidi. Hambai Tiprasa rok, ano haikhe support khaima bagwi. Kha khaio norok bwskango ano teibo support khaiyana hinwi. Amswkno tini video. Hambai.